Impasigurado ti TESDA nakasaga na iti trabaho dagiti agturpos iti naduma-duma a programa da. Agsubsubli ni Jessel K. Lapisar. Mandato ti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA apateb karon ti Technical Vocational Education kan training ang maipapaay kadagiti scholars. Panggap ti ahensya ang makapataod iti skilled kan world-class workforce kas maitunos iti advokasya ti opisina. Ni Gibran, talo atawanan nga agad-adal kan agsansanay iti TESDA C-site. Agyamyaman isuna iti skills kan dagiti nasursuro na ang maaramat na iti masakbayan. Maayos naman po ang naging experience namin dito since nandito pa tayo sa TESDA, madami naman po siyang ino-offer na opportunities and like learning materials po na freely accessible po sa mga estudyanteng katulad ko po. Impasigurado mo ti instructor kan trainer ani Joshua ti dekalidad nga edukasyon iti scholars da gapu ta dumaldalan da iti nainget a panagsanay. Kailangan namin magkaroon ng skill na akma doon sa aming ituturo. And meron po kaming TM na or trainer's methodology na pwedeng kunin para isa po siyang eligibility para makapasok po as instructor dito sa test. Impanamnaman na pay ang maadaan dagiti learners iti napintas nga experience babaw iti patpatungpalda nga hands-on training. Ijay-jaya ti opisina ti 10 ket siyam a diploma in hospitality supervision ken 10 ket 6 a diploma in civil engineering technology. Kadagiti interesado makita iti screen dagiti requirements. We can assure that our graduates are employable graduates because we are following competency standards based on the industry need. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.